muoz-doic aac, duqv lauh deix yie maiv ziux YouTube faaux bun mbuo mienh muoz-doic mangc oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo faaux naaiv daaih ziux dinh ninh nyei biouv. Ndau wuov, yie mbuo naaiv maiv mingh hnoi dorngx oc, yiem mbuo naaiv 15 hnoi se mbuo yiem laanh nyei biauv. Naaiv hnoi yie ziux dien yie mbuo mv deix biouv daaih bun mbuo mienh muoz-doic mangc oc. Yie za'gengh yie dorh zengv ji nyei. Dorh daaih aqv, gaeqv biouv nyanc loh, ka'ndau naaiv nzueic gorx. Youc gitv nyei. Naaiv, ka'naaiv nzueic gorx, biouv gitv nyei orqc. Naaiv mv zungh an zengv ndau, yie mbuo ziex ndau daaih, gaeqv ndau deix. Ih hnoi yie maiv dorh yie nyei smot gui daaih. Ninh dongz diqv dien nyei. Maa zuangx daaih aqv. Naaiv deix se ga'lingh singx maah, deix se ndie maah. Zuangx daaih se naaiv se hnoi deix maah. Piem nyei ndie, ga'lingh singx. Haaix ndau biouv gauh maah. Bun mbuo mangc dangh yie zungh biouv naaiv, yie zungh biouv se bieqc hliangv caux biouv gauh maah. Mbuo hnyangx yie zoux daaih wuov ni, yie nqaepv daaih ni. Naaiv mbuo mienh muoz-doic aac, mangc din oc. Yie nqaepv duqv i diuh, buo diuh wuov, yie buatc ba'laqc hiaangx yie zorqv diuh wuov. Ninh hitv se ninh se hnoi deix fomv fomv nyei naeqv. Oc, fomv fomv nyei naeqv. Aengx ndau ga'ndiev diuh se bieqc hliangv. Mv diuh nor ninh mv gaengh ziangh biouv. Guaaic dueiv cingx daaih ziangh ndau wuov. Guaaic dueiv ziangh za'yietc nor nor wuov. Dauh ziex ndau. Aav, gaengh maah. Nzueic nyei. Nzueic gorx oc. Mv zungh se yie mbuo nyei. Mv zuqc, naaiv se zuqc nzangc aac, ka'ndau naaiv. Nzueic mv nzueic? Naaiv nzueic dingc oc, nzueic kouv oc. Oc, ka'naaiv maah. Hnyangx mv zungh gitv dingc oc naaiv. Bei norm naaiv. Duqv nzueic gauh. Zuov dangh yie ziux diqv dien daaih. Naaiv yie phát trực tiếp với live stream dien. Naaiv nzueic gauh maah. Siqv siqv ni ih hnyangx naaiv mv zungh naaiv ninh za'gengh gitv. Mbuo hnyangx ninh mv nangc nzueic. Ka'naaiv maah, hnangv gauh ndau dien maah. Mv diuh se ninh mbuo gorngv ndau Faapv nor se dongh diuh lorqc. Yiem huaav, ninh nyei guanh buonv se yiem huaav Faalaang. Yiem huaav Faalaang wuov. Yie mbuo guaaic, guaaic yie mbuo gaeqv nyanc. Yie faaux dien ndau bun meih mbuo mangc dangh oc. Ka'ndau guaaic mv deix maah. Naaiv deix maaih nzueic gorngv aac. Haic oc. Naaiv, faaux guaaic biouv daaih nzueic gorngv aac. Nzueic haic mienh muoz. Dauh oix nyanc biouv-gauh, biouv-jauh se daaih naaiv. Yie mbuo hnangv nor hlo ganh hnangv nor nyanc. Zungh nor se sungh biouv. Zuangx yietc norm guaan hnangv naaiv. Deix se za'gengh nzengc nzengc nyei. Mv maaih ndie bun ninh. Wuov nzunc duih borqc wuov, yie mv baac zuqc zorqv ga'naaiv daaih gamh zeiv. Mv zeiz nor se ndortv nzengc, zorqv faanx daaih gamh zeiv. Ka'ndau maah gitv gau maah, haiv nyanc za'gengh zungh se gaux thoải mái mbuo nyanc aqv. Naaiv oc. Yie faaux guaaic mingh ziux dien hnangv, ninh se yiem ga'ndiev gaeqv hnangv. Naaiv aiv nyei hnangv, ndau wuov ndor nor nzueic gau maah, ndau wuov i nor wuov. Orqc. Naaiv deix i nor zungv Nzueic loh naaiv. Naaiv. Laeh. Nzueic dingc aqv naaiv. Mv deix, bieqc gau ninh ziangx hnangv nor deix faix hnangv ninh maiv hlo oc. Zanc hnangv yie mbuo maaih nzungh se ninh se liemh wuov biouv hlo, mv baac guaax aqv. Naaiv meih diex nanv zengv yie faaux ndau guaix mingh gaeqv dangh ndau guaix deix. Gaeqv dangh mv nquaanv deix naaiv. Ndau deix se dangh maiv gaeqv se deix ninh se ndortv aqv. Naaiv meih jiex mv nquaanv naaiv. Jiex nor ndiangx-caa daaih naaiv. Zuqc ganh hnangv nor hlo hnangv nor zuqc gaeqv hnangv nor. O, gitv dingc aqv. Maaih deix kuv, maaih deix kuv zuonc nor, taux duqv nyanc aqv. Gorngv maaih nor hlo, hlo gorn daic aqv. Maiv jiex ndau nquaah baan. Naaiv, nquaah jiex mv duqv mborqc. Jiex duqv nyei fai? Oix zuqc gan nor dorngx faaux. Dangh nziex nziaapv cingv meih mborqc. Yie maaih hitv lorqc, maaih 50 lengh kilogram. Duqv orqc. Mangc gaax nor zuoqc cung se zuqc gaeqv guai. Naaiv, wuov naaiv biouv, biouv zuoqc, biouv gitv deix zuoqc nyanc mv hingh naaiv, mbuo daaih caux mbuo nyanc biouv jauh. Naaiv, zanc siqv nyei nzueic haic. Mbuo muoz-doic mangc dangh oc. Ka'naaiv maah. Nzueic gorngv maah, mv deix za'gengh nzueic aqv, siqv siqv nyei naaiv. Deix se nzueic da'yietv aqv. Yie nor phone ninh zungv mv nangc, mv nangc nzueic daaih. Gitv dingc oc, muoz-doic. Yie ndau se nyanc bieqc jauh, bieqc mangc duqv tong huaav buoqv biauv. Ih hnoi lungh opv deix, lungh opv ninh, nzueic gorngv, mbuo maah, ih hnyangx mv zungh se gitv jiex, yie mbuo zungv nyanc lauh deix aqv. Mv diuh se ziex jangx biouv gauh nziouv. Kuv nyaah. Haiz yaac. Daaih yie ziux diqv dien daaih bun mangc dangh. Naaiv, bieqc jauh norqc caux zunv nyanc hnangv naaiv, mbuo nyanc mv duqv buoz-ziex lorqc. Yie ganh nor hlo ziex nyanc oc. Duqv nyanc nor naaiv. Naaiv maaih gaeqv gorqv biauv-gauh maah. Wuov faaux gorx ndiangx aqv. Nanv gorx ndiangx, biauv-gauh ndiangx zieqv nzengc. Duqv hnoi deix hnangv mbuo naaiv hnangv oc. Laengz zingh mienh muoz oc. Duqv lauh deix mv ziux clip aqv. Ih hnoi naaiv yie ziux norm a'nziaauc daaih bun mbuo mangc a'nziaauc. Yie mbuo faaux naaiv daaih gaeqv naaiv biauv-jauh nyanc, za'gengh mangc duqv kuv haic nyei.